kalau kita lihat piramid ni, kita tengok yang atas sekali, memanglah kita suka yang mencapai atas sekali. Learning behavior, ya. Learning behavior ini biasanya, right, yang atas sekali. So, kanak-kanak yang kita ada masalah ni susah nak capai sini. Kerana apa? Kerana asas di bawah sini belum kukuh lagi. Ya. Bawah sekali adalah sensory system. 5 senses dengan vestibular dengan juga proprioception. Ini senses adalah jadi foundation, ya, asas untuk membuat piramid ini. Kalau dia ada masalah dengan ini, mungkin dia tak boleh pergi ke sini, ya. So lepas itulah dia ada motor, koordinasi dengan ini. Ini semua modulasi akan menolong. Modulasi akan menolong dalam ini, ya. Ini adalah integrasi. Di sini adalah sensi integrasi. So masalah sensi biasanya masalah tindak balas pada input, registration and modulation. Input ada masalah, ya. Dia ada registration atau modulation. So kat sini masalah merancang, motor planning. Ini pun adalah satu sensi masalah. So biasanya adalah dekat-dekat sini merancang, ya, merancang motor planning semua ada masalah. Now, benda ini luas. Memang I cannot cover everything for the time duration. So we are choosing one of the basic foundation. We are going to only talk about today masalah tindak balas pada input registration saja, not di atas. Atas itu memang lagi kompleks, tak ada masa, ya. So we'll be doing that. Okay. So I'll be only talking on that aspect today. So masalah prosesan sensory, masalah tindak balas pada input yang diterima. So dia ada beberapa cara, ya. Satu, register, ya, input. Ini adalah normal. Normalnya adalah bila semua tindak sensory ini masuk dan register pada otak. Register ini boleh dinamakan macam ketuk pintu lah. Dia boleh alert lah, alert. So then the brain will decide, okay, kalau otak itu dah kembang dengan okay, dengan normal, dia akan bertindak dengan tindak balas. Dia akan memberi tindak balas yang sesuai. Right? So proses sensory normal macam ni. Okay, ini yang kita hendak, ya. Ini yang kita hendak. Right. Ada pula kanak-kanak mana sendiri ada daripada input tak register. Bukan semuanya tak register, kemungkinan dia tak register pendengaran saja. Okay, mungkin berlaku. Atau dia tak ada register pendengaran atau sentuhan, touch. So tak register. Bahkan yang lainnya mungkin normal. Yang lainnya mungkin register. Tapi kerana telinga tak register, ya. Kalau satu aktiviti perlukan telinga dengan bantuan mata dengan tangan, maka benda ini akan jadi sukar untuk kita. Ini pasal dia tak register pendengaran. So dia akan jadi satu budak yang tak boleh dengar, tak boleh faham dan sebagainya. So sometimes like that. So tak register langsung. So tiada tindak balas. Sedikit tindak balas. So bila ada, kalaulah pendengaran tak register pendengaran. Katalah balon letup di belakang saya. Saya akan terkejut. Memang saya terkejut. Saya rasa ramai-ramai daripada tuan-tuan perempuan pun terkejut. Tapi kanak-kanak ini, bila balon di belakang terpecah, meletup, tak ada efek pun. Dia duduk, dia relax je. So orang macam inilah dia register. Kalau telinga ada masalah dia, tak register langsung. So ini akan menghasilkan apa yang dinamakan satu sensory process, namanya under responsive. Saya gunakan perkataan bahasa Inggeris pasal bahasa Malaysia ni, Melayu ini susah, dan benda-benda ini cik puan-puan dan tuan-tuan boleh cari dalam internet, gunakan perkataan ini boleh dapat lebih maklumat. So under responsive. Under means responsive means tindak balas. Under means bawah, terlalu rendah, ya. Dan orang ini namakan passive. Betul. Kalau letup balon pun dia tak lari, tak mana-mana. Kalau bahaya pun dia tak tahu. So kita namakan dia pasif. Ya. Ini adalah satu jenis masalah yang biasa didapat daripada input. Ya. Lagi satu, ya. Ini pula berlainan daripada yang tak register. Ini pula register berlebihan. Ya. Katalah bunyi sikit dia terdengar banyak. Ya. Kalau macam biasanya budak-budak macam dengar blender, ya. Tak suka blender. Macam kita boleh
Mula-mula mungkin kita tak berasa sesuai, tapi lepas kita dengar dalam beberapa kali, kita dah sesuai. Kan kanak-kanak ini selalu blender itu berbunyi, dia takut, ya, pasal dia register lebih. Mungkin dia dengar bunyi lebih daripada bunyi yang kita sedang dengar, ya. So dia register macam itu, ya. So tindak balas apa yang dia akan tunjukkan? Tindak balas mencemaskan, ya, emosi, menakutkan, right? Adrenalin dia, jantung dia pumping very fast, menakut, ya. So it's called defensiveness. So like tactile defensiveness, dalam mana auditory defensiveness, vestibular defensiveness. So semua budak-budak ini macam ni, ya. So happen. So what is the thing? Tindak, what do you call that? This is called over responsiveness. Budak-budak sini dia akan mengelakkan keadaan macam ni. Atau kalau kita paksa pun dia akan pukul kita. Fight or flight idea, ya. Fight kalau dia lawan, flight means dia cabut, ya. So this is what sometimes you find that just some children don't like to go to shopping complex. Why? Probably dia punya mata register terlalu banyak cahaya, ya. Okay, I think I'm going rushing for time nanti, ya. So kurang register, ya. Ini adalah paling yang satu yang tadi ini kurang register. Kurang register, dia boleh register tapi dia boleh rasa, tapi dia tak boleh rasa yang penuhnya. So budak macam ini biasanya tidak cukup sensitif. Di sinilah kita akan dapat sensory seeker. Di sini kalau dia tak dapat dia nak bau, ya, kalau dia tak register bau, dia akan membau semua orang, ya. Kawan-kawan dia pun dia bau. Okay, this is what will happen, right? So masalah, okay, ini tak apa, saya ingat saya boleh skip ini, alright. Okay, ke bawah sekali, ya, bawah sekali. Kemungkinan boleh menjadi terlalu sensitif atau kurang sensitif. So this is what the problem is with senses, okay? Right, okay. Berlebihan responsif, kurang responsif dan seeking, okay? Yang I dah tunjukkan tadi ni, I dah baca dalam ni. Yang berlebihan sensory yang menakutkan, ya. Definisi terlalu sensitif, cirinya cemas, kurang sensory, ya, tak kurang, ya, letih lesu, dia macam budak yang tak bermaya, ya, dia macam ni. Yang ini adalah budak-budak yang aktif, ya, sedang cari. So kadang-kadang nampak dia namakan hyperactive, ya, orang dia namakan hyper. So ini passive, right? Okay, di sinilah kita akan dapat apa yang dinamakan meltdown, right? Budak-budak yang cemas, yang tak boleh tahan, dia akan jadi meltdown, right? Tapi kalau kita di sini, budak-budak sensory seeker ini, kalau kita tahan daripada apa-apa, macam dia suka jumping. Kalau kita tahan dia, maka tantrum akan datang. So dinamakan, inilah ringkasan saya boleh bagi tahulah, ya. Now, ini adalah tak atau kurang responsif. So ibaratkan, ya, air ini adalah sensory, ya. Inilah individu jawapan. Dalam kurang responsif ini, air jatuh tapi mungkin sentuh sikit, tak masuk langsung. So budak-budak ini tak register langsung, not register, right? So alright. So budak-budak yang tidak register macam ni, ya. Kalau bau yang macam sampah ni kita tak boleh tahan, tapi dia enjoy. Tengok, oh, dia boleh tidur. Dia boleh tidur. Kalau kita bau dekat-dekat pun dia relax je. Tak langsung dipengaruhi. So that's what these people do. Satu lagi ialah berlebihan sensory. Now, tengok. Sensory dia besar ini. Individu pula kecil. So, berlebihan sangat. Dia akan dapat over responsive dan selalunya defensif lah dia. Ya. Register berlebihan, right? So dia macam ini. Bunga, bau-bau yang kita biasanya suka, ya, minat, dia tak suka, right? So dia akan menangis, fight or flight. So avoidance, dia akan tunjukkan ciri-ciri ini, right? Yang satu lagi ialah seekers, ya. Inilah seekers. Sensory dia kecil sangat, tapi dia adalah besar. So dia perlukan lebih. Dia akan pergi cari lebih, ya, right? Kurang register. So dia ni suka, walaupun busuk, walaupun beracun, dia suka berbau. So this is one example I use hidung, ya, bau, to show
over responsive, under responsive, and seekers behavior. Okay, I have to go very fast. Sorry about that. So, right. Mungkin berlaku pada satu jenis atau okay. Sensory over responsive, under responsive semua ini mungkin bercampur-campur. Satu kanak-kanak itu mungkin ada under responsive tactile, touch, over responsive vestibular. So bukan satu sistem saja. Ada kalanya satu sistem saja. Ada kalanya beberapa sistem terlibat. Ada kalanya setengah under responsive, setengah ni. Inilah yang membuat dia suka untuk manage kanak-kanak begini. So kita perlukan satu penganalisa yang baik. So you have to go to occupational therapist yang ada sensory pengalaman ya, issues. Okay, so I dah beritahu mungkin berlaku pada satu sensory, mungkin over responsive tactile, under responsive pada proprioception, yang lain mungkin normal dan campur-campur. Lebih-lebihlah perlibatan banyak sistem, lebih payahlah untuk mengawal kanak-kanak ini atau mendapat menolong dia orang. Okay. So this is all you all baca sendiri. So nanti I will try to give you all some outlet kalau ada masalah. Okay. Okay, this is all you can read yourself. Okay.